Chai! My people, dem no believe wetin dem see for Enugu. Dem no believe wetin dem see for side. Dem no believe wetin do dem today. E be like say na hit. Guys, you will not believe this. You will not believe it. Now, make I tell una something. Queen May don go deeper, higher inside the movie location more than the people that claim that e don dey there for 20 years. Guys, the thing wey I wan tell you so, you no go believe. E be like film wey grandfather see am. He was shaking. E be like say make ground open, make e enter inside. E come dey ask question of Ginidi, what is my offense, God? What have I done to deserve this? Why all this thing dey happen to me? Why me? My people, you see life? You see wetin person, e dey do person. I want to tell you people something wey una no know, but let me break it down so that you will know. Obi is a boy. You are not patient. If you dey patient, say you no be bad boy, you for still dey enjoy your wife and your children today as e supposed to be. But because you no dey hear word, you are greedy and selfish. Na im make you still dey where you dey today. If not, you for don pass this level wey you dey. Another place na you for dey. My people, make I shock all of una. But before we go go, I greet and salute everybody according to time and location. You are all welcome back to Kasala News TV. If you never subscribe, please quickly smash and hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video. There's love in sharing. My people, there's woto woto and there is gbas gbos. E dey happen here. We dey here, we no run. You dey see all these things wey dem dey do so, tell dem say make dem continue. Because Queen May is in charge. Queen May has taken over. And na so e go remain. You never see anything yet. Obi is a boy. You say you don dey into the movie industry for 20 years. How come you did not see this coming? E choke? E choke or e fear you? My people, somebody call grandfather. We get movie now for you to represent o. Grandfather give dem child. They say no problem, make e come. Juju Ekwensu and Obi is a boy. The person hire Juju Ekwensu. No, not Juju Ekwensu. Obi is a boy. Nobody dey take Juju Ekwensu. I don't know whether the person do intentionally o, to embarrass them o. I don't know. Obi is a boy was thanking the person, say, "Oh, thank you. I really needed this money so bad. You don't know I need this money. Thank God that you called me o. Ah, hungry be dey o, you just dey talk, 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 talk. You no know how far. Because dem say who no go no know. Now, make I burst all of una bubble. This movie wey dem wan shoot so, the producer, the owner of the movie is Queen May. E get road manager, e get stage manager. So all those people wey dey for ground, dem dey do the job. They cut their price. They say, "Bring your account. Our boss will put money for your account." They don't know the boss wey they talk about. They don't get an idea. Who be this boss? They don't know. Now, they don come stage. They wan come work for stage. They don give them deposit. Before they start work, they hear pa, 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 pam. People begin to run up and down. Now grandfather come say, "Is that your boss coming?" He said, "Yes." "Oh, I would really like to meet. I never meet this producer before." All of the channels, or they come sit down where they wait for the boss. Oh boy, yeah. As they open door and gate, see convoy, see cars. They say, "This woman must be very rich. Is she a new person inside the industry?" The road director said, "Yes, yes, sir, yes, sir." No be all of them run up and down as they open security. Pa, pa, pa. They do pa, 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 pa. They put this thing for head. Pa, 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 pa. Make any be for run. Now him grandfather see say na Queen May, calm down. Obi is the boy see say na Queen May. Now they first of all collapsed. Who be these people? Queen May answer. He say, "Ah, they dey among of the workers." Say, "What? You? Are you not the road manager that come from Ghana?" Said, "Yes." "You no know say that my father, ex-father-in-law and ex-husband be these people?" Say, "No." Said, "Anyways, they're not going to do work on my movie. No, no, no. I don't want them to appear." Say, "Madam." Say, "I don't want to see them. Not on my movie." Say him dey come, he get another meeting for another location. Before he come back, he no wan see them. He enter motor. He comot. As they don fight, wake up. He say, "Why did you not tell me that it's May?" Now the boy say, "I don't know say una know am." So wetin he talk? He say he no wan see two of them before he come back. Ah. "You no wan see us?" He said, "Yes." Madam say before he go on that location, come back, he no wan see two of una here. "Are you sure?" He said, "Ah." Say, "I'm 100% sure. I know wetin I dey talk." Said, "Okay. Okay. What about the money?" He said, "The money?" Say, "Yes now." "Wetin happen to the money?" Say, "Now will give me back now. I never do the thing." Obi is a boy say, "No now. There's no way we fit give you the money back." Na I say, "Why?" He say, "Because we don spend am." Boy said, "Okay, I go tell madam say una don spend the money." Said, "Okay. What next?" Said, "Una need to go. You cannot work here. Because madam no wan see you by the time you come back." Now, busy boy, but he need this money. I say, "But I'm sorry that you needed this money. My hands are tight. There's nothing I can do." Busy boy start to dey cry. Papa start to dey cry. Say, "Ah." So Queen May say no wan see them. Said, "Yes. He no wan see una by the time when he come back here. Abeg, make una hurry up and leave." Now, they lose this money. Another place wey they go again for Asaba there. You say make him do waka pass. Because he really need his money today. Jude Ekwensu need cash. As he reach there, guess what? It's Queen May production again. I say, "Ah, Queen May production." That means she has taken over the movie industry. She dey produce 95% of the movie. They say yes, na because all these actors, they no get money. Na only few of them, Zubby Michael, Destiny Etiko, Frederick, just one, two, three. Na only them dey produce. No many producers, so they need producers. And for you to produce, you need money. And she's the one that has the cash. Obi is a boy, come say that means you no too dey get job again. Now the person say, "Exactly. That's why it's good to be good. You did not treat Queen May well at all. Wetin you do to Queen May is bad." Dem dey talk the one wey grandfather do. Grandfather say, "Oh, she's going to pay for this." Yes. He said, "Queen May go pay for wetin he do am today." Now the man come say, "Wetin he do you?" He say, "No wan see us if he come back." He say, "He doesn't want to see you. What is wrong with that? Una don attempt so many times to kpai this woman. Una failed. And you expect her to take you for her location? You are joking. It's not possible. She cannot fit take you for her location now. You have to go. There's no way May go stand two of una for her movie. If you dey watch, I go dey see two of una. So boy, go for another work o, 'cause May will comot you for this work and I go beg for food." They cry go as they think wetin they go do. I say, "Look at them. With this situation, I say they think what to do." My people, make una follow me, share this video and leave your comment for comment section. queen has taken over. And dem dey hear am the hard way. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.